To się mogę pakować. Ja to sobie pani jeszcze może pakować. Jeszcze coś pani O, da. tam jeszcze dajcie, tak. Zwykłe. Kilo może być. Dzień dobry pani Julko! Dzień dobry pani Kowaliczko! Dobry, to też możecie spakować. Ale mam refleks, nie? Kiedyś się na to żyć go dało. Ty pijaroński stary z barażniku, Dobra, kupujcie, bo nie mam czasu. jak cię szczela tym necem w pysk, to dopiero się spamiętasz. Pani To Julko, zdania, że o głupotach wstępujcie gadać. i tam, To wstępujcie. wiesz, że mam chopa, że jak ryczy, jak głupi, jak ino A się w z kim ogóle powodzą. muszę z wami pogadać, bo mam do was interes, nie? A jak się tam ufernik? Dawno go nie widział jak w południe. A na pieruna mi taki hop. Żere gorzoła, gówno tam gorzoła, żere bimber. Aż się stru. Jak ino trochę wydobrzał, to wzięto go na trzeźwość i sprzedał cała ta aparatura na złom. Rozumiesz? Jak już całkiem ozdrowiał, kupił za te pieniądze 2 flachy. Teraz no, niby nie pije, ale nikt tego nie ma w domu. A jak już je, to w domu tak śmierdzi, że muszę cyganić, że to niby kury łopolą, albo jakieś tam bańki stawią. Potrzebujecie węgiel? A czemu się ten pierun sam nie nazbiera na hołdzie, albo do Maraskov niech przyjdzie się nakopać? Łun, wielki pun, ma 4 bańki na rynka i czuje się jak prezes. To wiele potrzebujecie tego węgla. A wąglo, no pełno piwnica, co by mi na zima stykło. Nie ma sprawy, 10 zł od miecha. 10 zł od miecha, nie ma to za drogo, no spuśćcie trochę. Kowaliczko, na wodze macie 3 bańki za tuna. U nas 10 zł od miecha to macie bańka za tuna. No to nie już nie idzie. No to dobra, no to od kiedy to zaczniecie wozić? Naszykujcie piwnica dzisiaj na noc. Dobre, załatwione. Proszę, co wam podać? Dzisiaj się kupia pani Ilonko jakoś pasza treściwo. Ja? Co by to miało być? No dajcie mi tak, 6 śląskich, Ja? 2 biksy śledzi na słodko, No. 6 śląskich, śledzie. i koniecznie 2 ćwiercioki. To czemu, że 2 ćwiercioki? To weźcie z te pół litra. Bo ja chcę zrobić chłopom niespodzianka. Jeden się schowia, a jeden im dom. I jak braknie, to wtedy wyciągnę i powiem ha, macie drugi. Ja wiem co robię. Pani Ilonko, i dejcie jeszcze 6 piw. Jakie? Takie tańsze, ja? Lepsze dzisiaj, no a Lepsze, co? ja dzisiaj lepsze. Jak szaleć, to szaleć. 3 i 3. Pierunie, to sobie da miał problem. Pomieścicie. W naszym, Wszystko się w zmieści. naszym to fachu nie ma strachu. nie dopniecie. I pani Ilonko na zeszycik. No cóż, dobra. Wiecie, No was, jak dostanę opiernicz od szefa, to do was przydam. pani Ilonko, No. Kowaliczka, załatwione. Okej.